Ai por Presiden Jongkari Amerika Donald Trump sap prakantaya ke Iran bahkan plibiang ya ke Strait of Hormuz. Pin ibor ke Iran da ke basai sendon ya ki namding ballistic missile ki balaban poi ke jingjengai hadu 1,000 kilometer. Berengam ke Iran ke Israel balada ke tang sipen pai ke labiang ke Iran kan senang kerwit da ke bating kad ba pen kre ke Israel klem jing salia pan keput kelai ke Iran. Kat kumbi kubor laong bau Presiden Donald Trump ula aipor tang sapu prakenta ya ke Iran bahkan plibiang ya ke Strait of Hormuz. Kumta lada ke Iran kan plibiang kan omdon jing maham syu nakaling Jongkari Amerika. Kad balada ke Iran kamla ban plino hapo ke sapu prakenta ya ke Strait of Hormuz. Henry lada ke Iran kamla ban le ya kene ke Amerika kan sakerwit sendon ya ki power plant jung ke Iran bat ke Amerika kan sedang ningkong ban kerwit ya ki power plant ki bah hetam kane kade ki jing maham jog Donald Trump ya ke Iran bahkan plibiang ya ke Strait of Hormuz kenang bagi jahat kenyolat panyai laiduj sai sinpat kadba ke Iran klapen ibor ke perthei da ke basai sendon ya kita gi namding ki balaban poi ke jingjengai hadu 1,000 kilometer bat ya kane ke Iran klatmu ban kerwit da art lagi namding nin ke sngi ya ke Airways jong ke UK bat ke US kata ke Diego Garcia ha ke ba wei unamding la pilno kadba wei pat layo ban sit pen hapno da ke sipa jong ke Amerika bat kane ke jingtmu ke Iran ban kerwit da kita gi intermediate range ballistic missiles kadai ban temu kerwit ke tem sipai ke US bat UK kata Indian Ocean. Kum taru lada ke Iran kadon ye kita gi namding ki papoi hadu ke jingjengai ke 1,000 kilometer jan baro kiri Europe ki bala ban don jingma damar ke Iran ke laru ban kerwit ye ke London Paris Berlin ye ke Rome bat ke balat ye ke 1,000 kilometer kadai tang ke Iceland Ireland bat Portugal. Kumta ke Iran klapen i ke perthai kita ki namding ki bala ban po jan syabro kiri Europe klem khansyu ya kita kiri Middle East iri ki marjan. Kad bahadin ba ke Iran kala depan kerwit teng ki Israel ne kamit sni saja ya kanung ba dimona bat arat. Kepala penlong ke jingya bru ke palat dorjon ha Israel bat kumbah palat as pangut ki bala mensau. Kabade ke jengjot ke pasir khitam jong ke Israel ha kene katma Persia ke Iran kabadang deru kesen ke ningkong pan syak kerwit teng hadu kadne kumta ke Iran kelam maham balada ke Israel ke tang sipun pai kela ke Iran kan sekerwit kam teng susu ya ke Israel ha ka ba ke Yemen hotel seru mentang kelap penbena bahkan sa joinlang ha kene katma Persia ke Israel. Kadba ke Israel mentaklah penbena da ke state of emergency hadi menabat arat halor ke jingkrut namding ke Iran. Bado Prime Minister ke Israel Benjamin Netanyahu ulapan paru bah nin ke janmit sengi sajai kadai ke janmit ke Israel kelamat ya kene ke jing ke jing thang tam jongkari. Katma ke Amerika bat ke Israel kampat boy se ke bakut bat ke ke banajan nang nei syakmat tungun api kuwi pat ki kubor ki ban dangwan blai sibun